Кини көрөөччүлэри биһи бүгүн Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэр Уваровскайдар дьиэ кэргэн сайылыгар ыалдьыттыыбыт. Биһигини дьиэ кэргэн ыал хаһаайката Акулина Александровна көрсөр. Акулина Александровна үтүө күнүнэн. Дьэ бу үрдээх үчүгэйдик хаһаайыстыба тэриммит эбиккит контактный зоопарк диэн буолар буоллаҕа дии. Бу хаһан тэриннигит туох сыалтан-соруктан дьэ оҥоһулунна? Бу зоопарканы кыыһым хайаабыта. Зоопарка курдук кэлэн дьоннор итак даҕаны былырыын быллана көрдөһөн кэлэн көрөллөр этэ. Ону быйыл ити зоопарка курдук оҥоруом диэн баран хайаабыта входной билиэттээҕиннээх. Онно отут дьик аһылыктарыгар игин ороскуот боҕо буллаҕа дии. Ол иһин боҕол ороскуотун хаптаары онно буллаҕына тугунан хайыр бэйэтэ WhatsApp группалаах. Онтукатыгар буоллаҕына туох оҕолор оҕолору үлэлэтэр бэйэтин хаастылаахтарын классницаларын игин холобура онно киирбит хаччыттан мунньунан баран биэстии аҕыстыы оҕону ыҥыртыыр онно күҥҥэ биэстии мөһөөҕө төлөөн оттон дии оҕолорго да үчүгэй бээтигэр да үчүгэй холобура сыыспытыннаар оннук ыраастыыр буоллахпыт дьэ Үчүгэй бу дьэ туох кыылларын көрөбүтүй манна билиҥҥи туругунан туох туох көтөр баарый Сүүрбэттэн таха куурусса баар. Уонна буоллаҕына индюктар бааллар, индоуткалар бааллар, кус хас да боруода баар, барааннар бааллар, павлиннар бааллар. Дьэ бу павлины игин бу индюктары, барааннары хайа дойдуттан аҕаллыгыт? Павлиннары буллааны куораттан атласпытым Дьокуускайтан. Ол чүөчэ булла быйыл булла хоҕуруу барабын диэн атлаһаҕын дуу диэн предлагайдаабыт таһараады токуйдаан баран ыллахпыт дьэ. Бэйэм да уруккаттан мечтайдыыр этим. Бу балар буллаана быйыл икки аҥаар хаастарын туоллулар. Эдэрдэр. Ол иһин те кутуруга им пока кылгас. Ону сыл аайы буллаана волнами уһаан иһэр. Кыргыттара буллаана быйыл хаҥаһа мыттаатылар. Инкубатордаан уже оҕо таһаартааппыт. Бу сымыытын киһи сиир да бу павлин сымыытын? Павлин сымыыта балтараа тыһыынча буолар аны Мээнэ иһибэттим. Инкубатордайбын анна быйыл көрдөһөннөр дьоннорго иэн атылаатым. Хак иһиригэр. Тон таһынан бу көтөдөр таһынан өссө кроликтар иин баалар эбит. Кыра кроликтар бааллар тоҕум геннere. Онно боллаан төти быйыл беседка туттарбыппыт, сибэкке боолоттубут. Оҕобунаан иккиэн үлэлиибит манна хайыны быһа. Күнүһүн кини сылдьар, мин итиини тулуйбат буолан дьиэбэр эмэ үлэлээх буоллаҕым дии дьиэбэр олоробун. Уонна күнүһүн кэлэн бу манна уутун кутар, сыыһын кыралаан ыраастыыр. Онно бити кыылларын көрөр-истэр харайар. Онно үс сибинньэл буппут быйыл. Онтукубутун быллаана хайыһыйдыбыт, сайалата сылдьабыт. Аһын үөлүн хайдах хааччаҕар? Бу барыта Дьокуускайтан кэлэр буллаҕа дуу? Дьокуускайтан кэлэр, ха, Дьокуускайтан ылабыт. Туох саха эдэр ыччаттар үлэлииллэр онно Тимин диэн базалаахтар улахан зерновой. Олор буоллаҕына чарааһына комбикорум оҥороллор даҕаны быыбара наһаа элбэх битэмиин боҕолоохтор уонна онтон баран ылабыт үксүн уонна буоллаан оттон бэйэбит түөтүн ахтаах буоламмыт отто туох бөлөнөөх творог иинти куурусларга эбии буолар буолла дьэ сибинньэҕэ онно Оттон бу дьон сэргэ төһө сэргээн кэлэн ыалдьыттыыр буолла? Быйыл оттон ол арыйыахпыттан ылата дьоннор сылдьаллар аһаа. Үксүн бу Хаҥалас оройуонун олохтоохторо буолуо дии. Хаҥалас оройуонун олохтоохторо. Онно буллан оттон биһиэни буллана мини-зоопарк буллана холобура оҕолорго ориентировканы. Онон оҕолор кэлэн бараннар просто олох онор үөрэннэр оло эмоция баа буолан бараллар. Ону бу оскуола оҕолоругар ити кыыскыт Ира диэн дии. Аха. Ираттан бу оҕо хайыҥҥа дьарыгар сайынын туһалаахтык атаарарыгар үрдээх үчүгэй дьарык эбитти. Аны бу атын оҕолорго холобур да курдук көрөбүн холобура мин. Оҕолорго буллаҕына үчүгэй боҕо булла. Оҕолору во-первых үлэлэтэр, ону иитэбин ээ. Оҕолор ынырык өйдөммүттэр, ону ээ биһи хаччыбытын туттубаппыт, ону мунньан иһэбит. Аны күһүҥҥэ дылы мунньан иһэбит дииллэр. Үлэһит баа кыргыттар кэлэннэр тумана сыыс ыраастаһаҥҥа хаппыыста эм боолоппуппут биэс сүүсчэкэ. Онно буллана Иккиэн хантан ол киэһээттэн киэһэ араастык мукайбат буоллахпыт дии. Ол иһин дии оҕолор көмөлөһөллөр биһиэхэ даҕаны үчүгэй, оҕолорго да үчүгэй, дьарыктаах сылдьаллар буоллаа дии. Бу барааннары көрөбүт дии. Билиҥҥи туругунан хас төбө баар диэххэ? Икки маама баар, биир папа баар, үс оҕо баар. Маамалар буоллаҕына бу былырыын кимтэн ылбытым куораттан Оксана Фурсоттан ылбытым бу маамалар буоллаҕына туохтара Аҕалара туох горнай бар туох чубуку ону кытта иисиһиннэрэн буллана ол иһин бу ин туохтар оҕолор суустара им баайылара. Истигэн онно өйдөөх кыллар эбити. Туох диэн аатыт кэтээн көрүү түмүгүнэн. Истэрэ тотпуллаа сылдьаллар. Бу бу сайылыккытыгар сайын аайы тахсан чабаны сайыллыгыт. Аа, сайын уже сирирдэ даҕаны таххан хайыллыбыт. Аха, бэҕэт сүөһүлээххит, сүөһүгүт эмиэ бу сайылыкка көрүллэр дуо? Сүөһүбүтүн аннараа дьиэбитигэр. Ол иһин сарсыарда ыатыбыт даҕаны манна кэлэбит, онно киэһэ ыаммытыгар барабыт буолла дии. Киэҥ баҕайы курдук көрөбүн дии. Да курдук ылбытым мин. Атылаһан ыллыгыт. Туохха урут крестьянныы сылдьаммын ылбытым. Оннук да билигин былаана бэйэм ааппар узуоҥуттардым. Онно күһүн була мана дьонно кэллэхтэ аллея курдук бөһүөккэ олордутулааппыт. Онно буолла ти арассааларым тобоҕон помидору оҕоссуна ити тобохторун инне сүүстэн тахха помидор бар. Эбэккилэр баалы манна сибити гыннаа чөйбаа буолуо. Эти помидоры олох аһаҕастык олортубут те. Открытый курунга. Итини үчүгэй дииллэр дии. То бу хевеккер ааһын көрөбүтүн наһаа үчүгэй. Уута игин кутуута хайдаҕай бу манна хайдах дьаһанаатый уутун иин өттү. Уутун булла ити бадаалаахпыт онон ыстарабыт. Бүгүн киэһэ холобура уу кутуллуохтаах уже. Ата ити кылларбытыгар эмиэ уулара хаардара барта ити воданан кэлэр да? А, ини көлтөн ылабыт. Көлтөн. Быйыл оннуттан бу беседка туттарбытым. Онтугар буоллаана дьоннор кэлэннэр өттө манна эмиэ олоронно сынньанан, чэйдээн бараллар. Астаах кэлэннэр специально кэлэн олороллор манна. Бу зоопарка кэлбит ыалдьыттар дьаммын чэйдээн ааһаллар дии. Чэйдээн, сынньанан. Олох сахалыы эмиэ. Онно буоллаана туох музыка холботор буолта музыка холбуубут манна холобура бэйэтэ аппаратуралаах кыыһым. Онтукабытын холбоон баран Хата бу бэт бааты толкуйдаабыккыт өҥө иин Дьэрэкээн өҥү биэрэр эбитти уот курдук. Розовай дии. Профлиз гыныахпыт диэн бараммыт туох. Ыаната да ыарахан эбит профлиз уонна буоллаана туох. Тутарга хабарга чэпчэки буолар холобура. Оҥорорго. Ата эйиэхэ бу маннык көрүнэн олорорго эгин туох эмит туох эмит субсидия көмө эгин бар дуо? Былырыын ылбытым мин субсидия. Ылбыппын эмээх тоҕуон ылбытым. Онтукубунан была тиэтэ вольер иин бааҥуттардаҕым дии. Онно дизель ылыммытым, уот суох буолан. Онтукубун ити туһаҕа таххыбыт атту субсидия биэрэллэр эмиэ үчүгэй ол гынан баран туох эбит ылаллар субсидия уонна буоллаҕына били сорохтор били эстэллэр игинниллэр диэ. Ону була дьиҥэ оправдаабыт тоҥҥо эмиэ эбии холобура биэс сүүһүн биэрэллэр эбитэ буола наһаа үчүгэй көмө буолуо да холобура субсидиянан туһанарга. А так оттон хайын манна хайылыыбыт баатык. Онно күөллээх буолан основном чэ ол үчүгэй холобура. Тоҕуһуончака дуу, аҕыһуончака дуу кус баар, кус, хаас, индууткалар бааллар онон аһыгар была иһин экономия оҕус. Ону тукуһу хааһа хаайыгы иитэргэ эн сүүсчэкэни ииппэт буоллаан дии. Билигин күөлгэ бээлэрэ сылдьан астарын булуналлар. Атаак отто иһин биир хассыыр да аайы аһатабыт. Күҥҥэ биирдэ. Манна айылҕата үрдээх үчүгэй эбит Аа, үчүгэй. Манна тэллэй баа үүнэр. Аны тыаҕа сир астыырым буолуо. Аа, сир астаарыннахпын оттон барабыт массыыналаах буоламмыт. Аты бу манна туох буллааны дежурство иннин охтургуп буолуо дии. Көрө түүнүн көрөр истэр киһи наада буолуо дии. Да, Харбыл боо наада, тоҕо диэххинэ ыттар бааллар проблема. Бу барааннарга ин бар. Молодняктарым, кустарым, хаастарым босхо сылдьаллар булла. Туохтары бу туохтары көрөбүтүй? Индюктар диэ. Индюк оҕолор сылдьаллар. Бу буллаана мясной порода. Улааталлар күһүн. Олор улахан буолаллар. Күлүн Александровна, бу индюктарбы деген сүрүн астара туох буоларый? Сүрүн астара индюктар диэн оттон көмкуорун буоллаҕа дии. Уонна була ньамах биэрэбит, бөлөнөх биэрэбит, торуок биэрэбит, от кырбаан биэрэбит. Индюк кыратыгар хаппырыыс. Киниэхэ буллаана обязательно пропойкалыахха наада, витаминизация оҥоруохха наада. Оннотто улааттахтар бу индюктар холобура дьахар улааталлар. Сүүрбэ киилэ оҕо тардаллар холобура. Былырыын сайын сорох түөтэлэр 25 киилэ тиийэ хайаабыттара чистым весом. Хайдах кимнэр хайдах хымыттылар? Биир саастарын аастахтарына холобура сайын лаган эһилигэр уже хымыттыр буоллахтара дии. Бара онно манна ыһыллыбыт буолуо. Бу киһиттэн куттамматтар индия. Ээ буолуо. Мен мана килиэ бин аҕалбытым килиэ. Билем. Ээ барахсаттар. Күнү көрөөччүлэр дьэ бу кус хаас бөҕөтүн көрөбүт. Да үчүгэй маннык контактный зоопарк тэриммиттэр. Киһиттэн олус олох куттамматтар эбит. Барахсаттар. Бу туох бу кус туох эрэ бу хааста? Бу индоутка. Индоутка диэ. О бу хадыры ыарахан баар тыынар диэ. Э э барахсан. Тахта тахта дьэ. Ээ дьэ барахсаттар. Төһө кус хас баарый билиҥҥи туругунан? Аҕа тахса бар. Аҕа тахса. Ото ти күөл кытыытыгар иим баттонну манна сылдьар бу. Сүрүн астара тугуй холобура? Хлебы кытта комбикорм биэрэбит. Бөлөнөх кутун биэрэбит. Кэлин, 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 кэлин. Төһө ымыттыылларый? Ото бу улахаттар ымыттыы сылдьаллар. Уонна буоллаҕына үс индоуткан буоллаҕына оҕо баттыы сытар. Уйалаахтар. Оҕолор кэлэнэр маннык аһатаннар эмиэ абыраналлара астаналлара буолуо. Кыра оҕолор наһаа астыналлар олох. Кии көрө-көрө үөрэр. Кэлин, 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 кэлин. Улахаттарбыт ол истэрэ топпук быһалаах кэлбэккэ. Бэйэтэ эмиэ туспа терапия курдук буолуо дии. Ора киһи ынньанаар буоллаа дии маннык кыылы кытта алтыһан, көтөрү кытта алтыһан. Аһаллаллар. Бастаан кэллэхтэринэ лаха куттаналлар. Маамалар тутуһан барантан үөрэнэн киирэн барда эккирэтэ сылдьаллар. Кустар уонна хаастар төһө доҕордуу буолаллар эбитий? Дьэ бу маны Улахан хаас баар буоллаҕына мордооччооччу. А так кустар туохта мииринэйдэр. Бары маннык бииргэ сылдьаллар эбиттиин тириэнэй баҕайы. Бу бай көлүччэлээх ийэм буолан кинилэргэ олох Күрүс буолан хуохтар, аҥаардара хуох. Барыта онно сыталлар, онно сыталлар, ол диэки сылдьаллар. Ата киэһэ өттүгэр ийэн хайдах наадый хаайаҕыт да бу хаастары? Хаайбаппыт бээлэри биэрэ кытыытыгар таххан утуйаллар. Көҥүл олох. Кырдьык ытыын киирбэтэҕинэ үчүгэй. Дьиигэ ипкэ кэлэллэр оттон харабыллар да. Кэлбэт буоллулар быйыл аҕайахтар. Маннык тэриниигэ Акулина Александровна туох сүрүн кыһалҕалары көрсөҕүтүй холобура? Улахан кыһалҕа суох быһыылаах. Холобура ити астарыгар субсидия баар эбитэ буолла тыа хаһаайыстыба өттүттэн холобура киһи өссө элбээ иитиэтэ. Билигин холобура комбикорм ынырык сыаналаах. Биир куула 9 мөһөх хаамый чэпчээбитэ уонна балтараа тыһыынча тиийэ бааллар. Ону иһин биир үчүгэй результат ылыаххын баардаххына ол балтараа тыһыынчалаах Епсинэ диэн ол комбикорму ылан иһиэтэҕин. Хаамай үчүгэй комбикорм. Витаминизация бараллар, пропойка бараллар ол быһыгар. Саас январьтан хаҕалаан уже хайыыбын, инкубациялыыбын. Ону тэҥэ бу простой курслар эмиэ көрөбүттү. Простой курсалар бааллар. Кымытын хайдах ханаатый бу атыыга таһарааттыы өтөр бэйэҕиттии Ото ордор буолан биир атылыыбыт. Онно булана саас эрдэ на инкубациялааччылар. Кроликтар барахсаттар. Хантан кэллэр бу кроликтар? Бу кролигы буллаана Ираҕа булла бэлэхтээбиттэр биэс штуканы. Бу биирин булла эмиэ бэлэх. А так бэйэбит кролик иитэ сылдьыппыт быйыл пока ханньаттым. Кролик усын көрүү көрүүтэ ситэ хайдах буолар эбит? Кролик көрүүтэ истиитэ наһаа туох буолбатах, ореховый буолбатах. Үчүгэйдик аһатыаххын наада время от времени, онтон туох приплод биэрэр иһин үчүгэй буолаа дии элбэхтэ холобура төрүүр. Оҕо-боҕо. Ньучаас элбиш. Мин урут икки кроликтаайтым онтукум сайын устата биэһинчэ кэйим буолбуттара. Элбэ. Это оннук таһаама диетическэй буоллаа дии. Оҕолорго, кырдьаҕас дьоҥҥо ыйын холобура ыланнар, иһитэллэр. В основном поджаркаҕа барар дии. Ити индюк этэ эмиэ үчүгэй дииллэр дии. Эмиэ оннук. Индюк этэ үчүгэй аһа. Диетическэй курдук буолар да? Оннук буоллаа дии. Онно эттэттэн бараларыттан сыаналаах киилэтин хэттилии мөһөҕө атылыыллар холобура. Биһи биһи иһин биир өттүн аа ол хэттим эһэ хотлаабаппыт буоллаҕа дии. Иһин биир тыа дьонугар чэпчэки соҕустук биэрэ сатыыр. Бу барааннар уонна тугунан аһылларый бу от от комбикорум? Барааннар от комбикорум, талаах. Биир ынах курдук. Хаппыыста игинчэ. Овощи фруктаттан баран ол били отхоо деген аҕалааччыбыт. Ити холобура аҕалара атыыр киһини атыҥырыыр дуо? Ээ суох. Наоборот куота сылдьааччы. А так били илиигэ эн үөрэттэххэ түһүн батыһа дьиэбиттэрэ буолуо оҕуруоттаах буолан пока манна хаайыыга тураллар. Кыра вольердаахтар. Күҥҥэ иккитэ от биэрэбит, талах үргээн биэрэбит. Инники былааҥҥытын кыратык арыйыахха өссө салхыы кэҥиир сайдар эмиэ ханаалар кэлэллэрэ буолуо дии ити хайдаҕый? Аһаа оттон туох дьэн ыйыталлар манна били хонор сирдээҕи иэнэ эбитэ буоллар үчүгэй баатык манна киһи арендалаан айылҕа сынньана эбит дииллэр. Онно баҕар утуомми программаҕа кииристэхпитинэ тухайдах дуу. Били сынньанар кыракый домиктар иһин туттахха иһин холобура кырдьаҕас дьонноор игин кэлэн сынньаныахтарын сөп буоллаа дии. Онно бэйэм холобура социальный проект курдук оҥорорунабын эһиил туох детдом оҕолорун кытта кырдьаҕас дьон ити дом престарелых бааллар дии. Холобура олору аҕалан баран биир күҥҥэ дневной холобура сынньалаҥ курдук. Аһатан, эбиэттэтэн, хайаан онно икки өттүттэн тулаайах курдуктар буолла дии оҕолор холобура. Оҕолорго да общение наада, кырдьаҕас дьоҥҥо общение наада, ол иһин буоллаҕына Хайдары ити проекпын оҥорон баран эһиил буолла манна биир күннээх именно кырдьаҕастарга онно тулаайахтары иккиэннэрин холбоон маннык туох оҥороору гынабын. Биир күннээҕи туох сынньалаҥ диэбит курдук. Туол баар өйдөбүлгэ уонна туол кыракый материал материал игин ыараан хаалан быйыл туох оҕус дии. Эриэхэбэ оҕус. А так бэйэбит пилорамалаах буоламмыт иһин мас атылаһаммыт астарабыт ол иһин дии. Беседкабыт ийэм маһын бартын бэйэбит оҥордубут. Ата кыһыҥҥы өттүгэр бу кыыллар барыта хотоҥҥо киирэллэр булаайы дэриэбинэҕэ көһөҕүт. Бу кыыллар буолатта улахан аҥаардара туохха бараллар? Эккэ бараллар. Уонна буоллаҕына үчүгэйдэрин таламмын буоллаҕына туохха маткалары хааллартыыбын. Икки күрээтниктээхпин бэйэм. Биир теплай это уже гаастаах эннээх күрээтниктэр бу павлиннарым кыстыыллар, онно эрдэ таһаарбыт молодняктарым таххааччылар. Онно улахан күрээтниктэр буоллаҕына ити туохтар, кууруссалар, кустар, хаастар барыта тахаллар. Бу сүрүн көмөлөһөөччүгүт эһиги кыыскыт Ира буолар буллаҕа дии. Зоопарка дьиэтин кини дьиҥэ биэрдээ миэхэ. Онон биһи оҕобутун поддержкаламмыт. Быйыл тохсус кылаас. Физкультура учуутала буолуон баҕарар, чөтөн пока оннук атаак буллаттан арааны профессияны бартын иһин хыымайдыыбыт. Хайатын талар эбит буоллар. Ветеринар табаарыстардаахтар, онон ветеринар да буол диэччилэр бааллар. Ол дьоннор кэллилэр, посетителлэр кэлэн эбит. Кимнээх көрсөлөр? Эһи бэйэҕит көрсөҕүт дии бу дьэ. Ото кыым холобура көстөр, ээ көстөр буоллаа дии. Уонна маннык көрдөртүүр, хайыыр, аһаттарар. Кулина Александровна бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу хаһаайыстыбаҕа өссө сайда турду, инники бу кэпсээбит былааннаргыт олоххо киирэригэр баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Эһиги кытары бииргэ буоллум мин ытааччы Дая Барашкова, оператор Андрей Асекретов. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ.